Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja cónibar, Októboror 9 tarík, 2021, Dec Bidec TVr torfóttu taza hóbor onorár sámne aiccí, añí onorár bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijja onorár sámne eén uggwá bahádur maiyafuar hotá loiyóre sámne aiccí, zibáre asóle dilor gehraittú dad don sai ibár bahádurir uore. Ibár hotá bicí foñsá, ibár hotá endilla zendilla niki ze honó uggwá mumin morotfua maiyafuattú gínai gorón sa, yíanoré inkar gorón sa. Kintu maiyafuwa ze andaze, ze mojlisor moidde, ze zominor moidde tíaiyóre hotágan hoiyé, yíanolla buli, ibár bahádurilla buli, ibáre kabile tahsin, ibáre dador mustahek, ibáre welkam gora forede endilla. Ibá maiyafua, zibá onorá sóbir moidde deito laiggón, ibá eén uggwá maiyafua, zar nutfar moidde, zar fanir moidde cóntraci ba dehcotgardi, zalemana unsur asé. Ibá óilde Israilor córastro-montri, wazire dakhiliya, wazire dakhiliya, Israilor doholdar cóntraci, Israilor wazire dakhiliya, ibár nam óilde Ailet, Ailet, ar ki giya gore óile Ailut. Aiyóre lori giyé né honó bar, ibá ólottú foicá beci, eçe ki fórastro-montri, córastro-montri honíkkare no manibo. Ailet Shaked. Ei maiyafua ibá, ei hárami ibá eto bahádurir sáte Arob Amirator zagar moidde, ziyánore Jaziratul Arob buli hoó, zei zagattú Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Yohudi ólor bodmacir harone, Yohudi ólor fitna fosador harone, Bonu Nazir, Bonu Kuraiza, Bonu Kainaka, endilla Khaibaror zagattú Yohudi ólore neelonor moksod óilde cúdu ítara ze bodmaci gorát táke, ítara fitna fosad sára ar zonor hélaf cóntraci karmokondo, karjokolaf gorá sára thiki tái no fare. Yíanolla buli Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Modinar moidde zonor tochrif loi zonor fore lamba 10 bosór foijjonto zuddó goríyore ítarare Jaziratul Arobottú bair gorí diya giyé. Ítara zei wada hélafi ól ba bodmaci ól goijjíl, iín onorá beggúne zanon, tarikor kitab eddúr hámaka beggúne zane, becbák maincé zane. Ítara Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam loiyóre, Modinar musolman ól loiyóre goddari edde bodmaci damicai goijjíl de etolla, wada hélafi goijjíl de etolla ítarare neelai diya giyé de. Ei unsur ibá, ei fitorot yián Yohudi ólor kiyar moidde, Yohudi ólor gar moidde endilla foñsá rokto iín asé, ziín loiyóre hámica cótani gorát táke. Ei Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam dirgho lamba eto mujahadar fore ze zomin ólore kufirittú háli goijjé. Yar fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hádis corifor moidde mana gorí giyé, Jaziratul Arobore Yohudi ólottú, kafer ólottú háli raibólla. Ei Yohudi ólore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Jaziratul Arobottú neelaibólla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ekkán acá accíl, ziyán Muslim Corifor ek hádisor moidde Hozrote Umar ibnul Khattab rodiyallahu taala anhuttú rewayot asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, yáni Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لأخرجن اليهود والنصارى من جزيرة العرب حتى لا أدع إلا مسلما. Ei Jaziratul Arobottú Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam bazate hud Yohudi edde Nasara ólore ei jazirattú, Jaziratul Arobottú neelaiyum, yahá tak ke eçe musolman bade oinno honikka tái no faribo. Ei befare Saudi Arobor Grand Mufti sabek, Allahu yarhamu, Sheikh bin Baz rahimahullah formadde, يجب أن يعلم أنه لا يجوز استقدام الكفرة إلى هذه الجزيرة. E hotá zani rakón wajib de ki, Jaziratul Arabor moidde honó uggwá kafer ólore estekdam gorón, estekbal gorón, aibólla zaga don, yián jayez nái. Aziya ze totbiyul hiyana gorér, to Israil loiyóre dusti gorér, yiánor befare, لا من النصارى ولا من غير النصارى, Nasara ól, Kiristan ól, gair Kiristan ól, لأن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بإخراج الكفرة من هذه الجزيرة. Bin Baz rahimahullah formadde, Al Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hukum diye ei jazirattú Yahudi ólore nelaibólla. وأوصى عند موته صلى الله عليه وسلم بإخراجهم من هذه الجزيرة. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor moutor cómor moidde nosiyot goijje Yahudi ólore ei jazirattú nelaibólla. To yián óilde Bin Baz rahimahullahর rai. وهي, yani Jaziratul Arabiya hare hoó, Bin Baz rahimahullahর zubani, المملكة العربية السعودية, Saudi Arab, واليمن, Yaman, ودول الخليج, Khalij mamalik zin asé, Arab Emarat, Dubai, Qatar, كل هذه الدول داخلة في الجزيرة العربية, ei somosto dec ín beggín Jaziratul Arabiyar moidde dahil asé. Endilla ekkán zominor moidde aiyóre aziya maiyafua íbar endilla hotá hoibor sáhos. Maiyafua íba aró ki hoiye? Óde añára Filistini rastrór name honó ekkán sádin rastro, azad dec no sai. Hoódde añáre Arob ólore, Arobor kutta ólore. Ya Arobor kutta ólor sámne ai hoódde tarár báiyaindór, tarár zomin zin ói Israile dhaháti gorí dohól gorí loi féille, ítarar kutti íbare aníyore, to asóle to kutti aiyóre baiggani boni giyói. E baiggani íbare meéman hísabe dhakiyóre ainné de eçé e kutta ólor sámne, híjora ólor sámne, OIC-r namor decór zin giya asé, lidar ól asé, ínore híjora hoiyóre Hindustánor moidde tabir goré. Ín no morotfua no maiyafua, tesera kisimor. Ínore tesera kisim buli hoó. Ei híjora ólor sámne, kutta ólor sámne íba e hotá bol baijjaiyóre, íba e hotá hoódde añára sai Israile zebáfe Filistin ólor zaga dohól gorónor ze ekkán rewayot raikké, yar fore se Filistini ólor zaga dohól goríyore ze bilding ól ba ceher ól banar endilla yián salu tákok. Arob Emirator moto zagar moidde ai hoódde endilla dohóldaritto, sontrasi kormokando salu tákok. Ei Israilor kutti íba sáhosor etebare, jurator etebare baiggani. Íba Arob Emirator zagar moidde aiyóre Arob Emirator sorastromontri ziba wazire dakhiliya asé, íba edde ar naibe wazire azom Saif bin Zayed Al Nahyanor sáte dehá óiye. Yar fore íba ei Israilor dola futuni íba Arob Emiratot Arobor kutta ólor, híjora ólor sámne Yahudi dohóldar decór becá-becí tarif goijjé. Yar fore íba aró e hotá hoiyé de, añára sai hámica iktesadi touror uore, maaci touror uore torokki gorí añára Filistini ólor sohuliyat ól barái, kintu añára yián no sai de ki, Filistin namor honó ekkán sádin dec, azad dec añárar dháke bonók. Ei dola futuni dolil hísabe e hotá pec goijjé de, Israile zodi Filistini ólolla ei alok ekkán riyasot banaibólla, sádin dec banaibólla zodi dohól goijjé de endilla zomin ól zodi sári de, wafes di féle, yiánor duara ei elakar moidde sontrasi ól ar dehcotgardi ól baribó buli hoiyé. Ei boiçókor moidde íba 1 minitolla yó Filistini masum ólor uore zebáfe Yahudi fouj óle kibáfe nijjaton gorer, zulum gorer, yián zikir no gore. Ar ei mojlisor moidde Arobor hízara hukkam ól asé, ól zara sorkari boro boro neta ól asé, honíkkar zubanottú e hotá nelaibór cáhos no gore de ki, na Filistinor moidde azad dec bonon, yián Filistini ólor hók. Tura ze Israil ól, Yahudi ól, Ferullare zaga diyé fán. Baire tái no fare dé éntu neçibálla hoiyóre mazkáne zaga diyé dé mehmán hísafe. Añáze aiyóre mazé luçiyóre aziya dohóldar boinná dé, e hotá ussaron goríbolla, nizor mukóttun elaibólla, e imani cókti edde endilla gairot e mojlisor modde accíl dé kutta óle arai féille, ziyánolla bóle beci afsús gorá zar, házaro afsús gorá zar. Céce aññí onorár sámne Arobor uggúa morde mujahid, bagairot cóksiyotor kissú hotá nokól goríyore hotá céc goijjum bóli acá gorír. Tañí óilde Malik Faisal rahimahullah, zibáye nizor ek báconor moidde, ek tokriror moidde eén hoiyé, "علموا أولادكم أن فلسطين محتلة، وأن المسجد الأقصى أسير، وأن الكيان الصهيوني عدو، وإن المقاومة شرف، وأنه لا يوجد دولة اسمها إسرائيل." E tokriror moidde hoódde, tuáñra nizor fuain sóindore e hotá cíkai zaiba. أن فلسطين محتلة, Filistin hoóde yíanor moidde dhahañti goríyore, dohól goríyore aái boiccé dé, eén ekkán zaga. وأن المسجد الأقصى أسير, Masjide Aksa ehón asir hísafe Yohúdi ólor dohólor moidde. وأن الكيان الصهيوني عدو, Israil hoóde íba uggúa ducmon koum. Íbar sáñte mukabela gorón, mukawama gorón, zuddó gorón, yían ekkán Arob ólolla ekkán izzot, eén hoiyé. وأنه لا يوجد دولة, honó ekkán Israil namor duniyair moidde honó ekkán dec nái, eén hoiyé. Aziya íbar uttorcóri zará, warisin zará asé, ítarar sámne endilla uggúa Yohúdi goliz maiyafuaye zodi eibábe hoói zagói farer óile, onorá nize sinta gorón, ínor gairot hoçé giyé. Ei Arob ól jubba edde kubba loi táigiyoi, kintu ítarar bafdadar dinna gairot ólore añzai féille. Allahu subhanahu wa taala ítarare hedayot douk. E begairot ólor hemayot goróinna zará Bormawi ól asé, Allah ítarare hedayot douk. Ítarare sóhi edde hóraf buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.